Tilioq nunatsinni inuit innarluutillit illersuisoqarfiat Sisimiuni inissisimasoq februaarip 19-ianni pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq. Taamaalillunilu nunarput innarluutilinnut illersuisoqalerpoq. Innarluutilinnut illersuisup suliassaqarfii immikkoortuni siuliini sammigatsigit innarluuteqartut piginnaasartik aallaavigalugu suliffeqarsinnaanerat illersuisup suliassami pingaartut ilaattut oqaatigaa. Innarluuteqartummi suliffeqarsinnaanerminnut pisinnaatitaaffeqarput. Rebecca Petersen aamma Dorthe Olsen inuunermik ilaanni innarluuteqalersimasuupput kaassuartakkamillu ingerlateqartalersimallutik. Rebecca utoqqaat angerlarsimaffiata ornittagaani ullormut akunnerit arfineq-pingasut sulisarpoq. Nuannersorujussuuvoq maani sulilluni naak kaassuartakkanik angerlateqaraluarluni. Inunnik allanik naapitsisinnaaneq angerlarsimaannarani nukissamik aamma tunisisarami annertoorsuarmik. Taavalu ineriartornarluni suliffimmi tassami sulisarluni. Taamaakkami uannut iluaqutaaqaaq. Dorthe ilinniartitsisutut ilinniarsimasuuvoq. Innarluuteqalernermili kingorna atuakkanik atorniartarfimmi suliffeqalersimalluni suliffeqaranimi angerlarsimaannartoorusussimanngilaq. Tassami angerlarsimaannarluni assut isumassaqartinngilara taava sulerissanerlunga. Immaqa tassami ingasakkaluarpoq immaqa kisianni soorunami inuiaqatigiinni sullissinissaq uanga pingaartittorujussuugakku. Innarluuteqalersimalluni suliffeqarneq Rebeccap Dorthellu ulluinnarni inuunerannut iluaqusiisorujussuusut tamarmik immikkut oqarput. Ukiut arlallit ajoquteqartuulluni angerlarsimaannarneq qamikkiartortutut innarpoq angerlarsimaannarluni. Kisianni sulilerluni inunnut allanut akulerussimalerluni uummarissiallannarpoq nukissamillu pissarsinaqaluni. Taamaattumik pinngitsoorsinnaanngilara pisinnaatillunga uanga suliartortarnera maanga. Isumalerujussuuvoq allatulli inuttulli nalinginnaasumik. Tassami aamma uanga ilinniarsimasuugama aamma taanna ilinniarsimanera malillugu eqqarsartarnikuugama suliffeqassallunga, tassami suliffeqartussaagatta pisinnaagutta. Aamma pisinnaasutut uanga imminut naatsorsuukkama. Taamaammat suliffeqarnissaq taanna pingaartittorujussuuara. Aallaqqaammut ullup ilaannaa Dorthe atuakkanik atorniartarfimmi 1990-imiit sulisalerpoq. 1987-imili innarluuteqalerami ukiut siulliit angerlarsimaannarnerusimavoq. Taamanikkummi kaassuartakkanik atuilersimasumut suliffissaqariaannaanngilaq. Taava eqqarsarpunga ajunngilaq maaniilaariarlunga allamik ingerlariaqqiffissannik ujarlerniarlunga soorlu allamut nuullunga immaqa nunanut allanut Danmarki soorlu eqqarsaatiginerullugu atuaqqilluni. Rebecca nunaqarfimmi najugaqarluni 1979-imi innarluuteqalerpoq angerlarsimaannarnerulerlunilu. 2009-mi kaassuartakkamik atuisunngorpoq 2010-miillu suliffeqalerluni. Sumi sulisinnaalernissaanut kaassuartakkamik atuisunngorneq apeqqutaasimanerluni. Naamik immaqa. Una pineruaat aliikkusersuisinnaanera erinarsornermi, tussiarnermi. Tassa taakkua piginnaaneqarfiginerusakka pinerullugit immaqa. Tassa tamaani sulisarpunga. Dorthe Biblioteksskole Danmarkimiittoq ilinniarfigisimavaa namminerlu biilimik ingerlasalerniassagami biilernermut aamma Danmarkimi ilinniarsimavoq. Taamaammallu atuakkanik atorniartarfik 1990-imiit ullup ilaannaa suliffigeqqaarsimasani piffissap ilaani qimaqqasarsimavaa. Tassa qimaqqallattaariarlugu aalajangersimasumik 96-imiit ulloq manna tikillugu suliffigivara. Innarluutilinnut illersuisup Christina Johnsenip maanna suliniutaasa ilagaat nunatsinni innarluutillit innarluuteqalersimasullu suliffissaqartarnissaat. Sulerusuttut periarfissinneqartariaqaramik. Aallakaatitap siuliani oqaluttuarivaa Danmarkimi innarluutillit suliffissaqartarnissaannut tunngasut eqqartorlugit ministereqarfiit arlallit aaqqissugaannik isumasioqatigiinneq januaarimi peqataaffigisimagini tassanilu saqqummiunneqartut isumassarsiorfissatut pissarsiaqarfigilluarsimavai. Danmarkimimi innarluutilinnut suliffissaqartitsiniartarnermi ukiorpassuarni misilittakkat isumasioqatigiinnermi eqqartorneqarput nalilersuiffigineqarlutillu. Taava Danmarkimi aamma aporfiusarnikuusut siornatigut suusimanersut, qaqugukkut iluatsiffiusarpat suliassat assigiinngitsut. Suna iluaqutaava, suna iluaqutaanngilaq. Taamatut paasiniaaffigivakka aamma. Projekteq massakkut aamma ingerlavoq, soorunalimi naleqqussagaalluni pissutsit nunatsinniittut samminerullugit. Innarluutilinnut illersuisoqalernera Dorthe Olsenip Rebekka Petersenillu nuannaarutigaat suliffeqaraluarlutilli ulluinnarni atugassarittaasunut suli ilungersuuteqartarput. Torraagisorujussuuara soorlu tassa amigaaterput taamatut paasineqarsimasoq. Ila taanna saaffissatut taamaattumik amigaateqarsimavugut tamatta immaqa innarluutillit ila. Sumununa kommunimut, Namminersornerullutik Oqartussanut kanngissimagutta sumununa saaffiginninniartugut ila. Taava taamaalisoortaratta soorlu nunarsuarmi kisimiiliusalluta. Taamaammat innarluutillit illersuisoqalerneratigut taava sorpassuarnik saaffigineqarsinnaagami ila imaanngikkaluartoq suliassaq. Kisianni qanoq pisinnaatitaaffeqarnersugut ima malersoqqissinnaagamikku. Assorujussuaq isumalluarammerpunga. Una peqqutigalugu taamatut innarluuteqalerneq suni tamani akimmiffissaararpassuarnik peqarami, akimmiffissaararpassuit nalaatassaasaramik. Taavalu qanoq tunuarternartuulluni. Akimmiffiusartut uterfigissavagut. Qavannga Nanortalimmiit avunga Ilulissat tikillugu arfineq-pingasunik innarluutilinnut peqatigiiffeqarpoq. Taakkulu kattuffigaat Kalaallit Nunaanni Innarluutillit Piginnaanikitsullu Kattuffiat ilaasortat tapersersuisullu 4000 til 5000-illu akornanniipput. Immikkoortinngilagut qanoq innarluuteqarnersoq, innarluutillit assigiinngitsorujussuarmik atugaqarami timmimikkut ila apeqqutaatinngilarput qanoq innarluuteqarnersoq. Aasiammiu Hans Reimer 2014-imi kattuffimmi siulittaasunngorpoq. Innarluutillillu nunatsinni illersuisoqalernissaat kattuffiup aallaqqaataaniit suleqataaffigisimavaa piviusunngormallu nuannaarutigaat. Assorujussuaq aallartimmat neriulluarsimaqaagut aammalu ullumikkut taama sivikitsigisumik ingerlareernerani suleqataanerput aammalu taveqatigiittarnerput ajunngitsumik aallartippoq. Kattuffik inunnit kajumissutsimik suliniartunik ingerlanneqarpoq peqatigiiffinnullu siunnersuisartuulluni. Innarluutilinnut illersuisoqalermat kattuffiup soorunami neriuutigaa innarluutilinnut atugassarititaasut eqqumaffigineqarnerulissasut. Kalaallit Nunaanni innarluutillit kikkulluunniit qanorluunniit innarluuteqaraluartut atugarissaarnissaat inuttullu pisinnaatitaaffii ataqqinassusaalu tamarmik kattuffiup aamma illersortussaammagit kiisalu aamma kattuffiit aqqutigalugu illersuisortaarput attaveqarfigineqartarnerani tamakkua eqqumaffiginissaat neriuutigisorujussuuarput. Kattuffik 2016-imi kommuninut angalalluni innarluutilinnut atugassarititaasunik paasisassarsiorsimavoq. Paasisimavaallu atugassarititaasut kommunimiit kommunimut assigiinngitsorujussuusartut. Hans Reimer assersuuteqarpoq. 18-ilinngaangata ikiorsiisutut ilaatigut pineqartarneq taanna akuersaarsinnaanngitsutut aamma saqqummiunnikuuarput. Kisianni tassa tamakkuupput illersuisut aqqutigalugu aamma malersoqqitassagutta. Innarluutilinnut atugassarititaasut ukiuni makkunani isiginiarneqaleriartoraluartut innarluutillit suli akimmiffissaqartarput. Akimmiffiusartut ilaannik Rebekka assersuuteqarpoq. Illoqarfimmut nunaqarfimmulluunniit angalassaguni ikiorteqartariaqarpoq. Ikiortaasorlu kommunimit akiliuneqarsinnaavoq tamatiguunngitsorli. Imaannginnami angajoqqaani imaluunniit ilaquttani tamaasa nunaqqatigigai sumiiffimmini. Sinerissami kalaallit siammarsimasuugatta taanna soorlu uanga uannut eqqarsaatigalunga. Qatanngutikka angajulliit toqukkut peerukkaluaraangata najuuffiginngisaannarpakka. Tassa peqqutaalluni ukiunga ataasiarlunga ledsageqarlunga angalasarsimanera kommuniminngaanniit peqqutaalluni. Ajoraluartoq taanna qaangerusunnaqaaq, sakkortugami aamma taamatut innarluuteqarluni qaavatigut taama sakkortuumik nalaataqartarneq. oqinnerulersikkusunnaraluaqaaq ukiut aggersut eqqarsaatigalugit. Tamanna neriuppunga illersuisunngortup suliniutaasa ilamiumaaraat. Dorthe biileqarami suliartussatilluni, pisiniarfinnukassatilluni imaluunniit arlaannut nikissatilluni nammineertuartuuvoq. Sisimiuni pisiniarfiit, sullissiviit, allaffeqarfiit, assigisaasaluunniit isaariaat ilarpassui kaassuartakkamik atuisunut ukiuni makkunani naleqqussalersimagaluartut suli aaqqitassaqarpoq. Erseqqissartariaqarporli Sisimiut uani kisimi assersuutigineqarmat. Suliarineqaraangamik iluamik immaqa siunnersorteqarpasinneq ajoramik. Taamaakkamik sanareersut taava atornialeraangatsigit iluarsisassaqartuaannarpasittarami. Iluarsisassat tassaagajunnerusarput Dorthagaq toorlugu matut nammineq ammartartut. Iseriartortarfiit ilai kaassuartakkanut aqquteqalersimagaluartut matut ilarpassui suli Dorthagalerneqarsimanngillat. Dorthep assersuutigaa sullissivik ornigarneqarluartartoq kaassuartakkanut aqquteqaraluarluni matui Dorthagalerneqarsimanngitsut. Toortaaranngitsut taava aperigakka sooruna ilaa toortagalerniannginnassii. No. Eqqarsaatigisariaqarparput ilaa soorlu. Taamatut. Taava immaqa ukioq ataaseq sinnereersoq uteqqillunga. Toortagataarsimasoq qanoq iluaallavaataarluni. Ila tamakku assersuutaasinnaapput oqarfigineqarneq ajoramimmigut aamma. Oqartoqanngippanngooq nalusaramik. Soorunami oqartoqanngippat ila nalusarpaat. Tassa nalunngilarput taava. Isaariaq aamma peqarluni ajunngilaq aamma piakkusanaqaaq kisiannili matut tikikkaanni, ikiorneqanngikkaanni, mappiunneqanngikkaanni iserfigeriarnissaa kunnappoq. Dorthep eqqartugai Rebekkap nalunngilluarpai. Timersortuni isiginnaassalluni nuannarigamiuk imaluunniit timersortarfimmi aliikkusersuisoqaraangat ornigukkusuttaraluarpoq periarfissaqareerpormi timersortarfimmi kaassuartakkanut naleqqussareernikuugami. Kisianni. Iserfigiuippakka peqqutigalugu una WC-mukarsinnaanngilanga. Tassa tamakku akimmiffissat soorlu ulluinnarni aliikkusiarfissaagaluit. Soorlu tamakkua aaqqitassaqarpassuit ornigukkusukkaluarluni orniginarunnaartartut iserfigisinnaanngisat ilai peqqutaallutik. Iseriartortarfiit matut assigisaallu ukiuni makkunani suli tamakkiisuunngikkaluamik innarluutilinnut naleqqussarneqartalersut kaassuartakkani atuisut nalunngilaat. Massakkut eqqumaffigineqalertorujussuupput ila matut taakku toortagalerlugit ammartarnissaat taakku assorsuaq iluartarput. Massakkut eqqumaffigineqalerami aamma. Kaassuartakkamik atuilersimasut angerlarsimaffii soorunami naleqqussarneqartarput, ingerlavissat, periarfissat assigisaallu assakaasulinnik ingerlavigisinnaasariaqarmata. Naleqqussagassat naammassineqarnissaannut utaqqinarsinnaasaraluartoq Dorthe aaqqiisoqarnissaanut naammagittartarsimavoq. Qaangiutissaqqaarmata eqqarsaatiginersaaginnartarpakka uanga. Qaangiutissaqqaarput aasiit ajunngilaq piffissaq toraluarluni. Allatut ajornartumik. Aamma Rebekkap angerlarsimaffimmini naleqqussarniarnerit allarpassuillu aqqusaartarsimavai. Kisianni uanga nipangersimaannanngitsuugama inuk ajugaarusussuseqarlunga misigisarama ilaanni. Oqara iluaqutigisaqaara soorlu tamakkununnga. Akimmittaraluaqalunga ilaanni qalliuniarlunga, qalliuniarlunga anigumilaarsinnaasarpakka ilaanni soorunami 100 procentiunngilluinnartumik. Pikkunartuuvoq sakkortuujuvoq taamatut. Innarluutilinnut illersuisutut Christina Johnsenip aamma suliassamisut ingerlatileriigaasa ilagaat timikkut niaqqukkullu annerusumik minnerusumilluunniit aanaartoornikkut allatigulluunniit tassanngaannartumik eqqugaasimasut sullinneqartarnerinut tunngasut. Amerlapput, ilai nipaatsumik inooqataapput. Ilai soorunalimi ajunngitsumik ikiorneqartarput. Kisianni amerlasoorpassuit eqqarsaatigineq ajorpaat periarfissat suuppat arlaatigut taamatut nalaataqarutta imaluunniit qanigisagut eqqugaappata. 2018-imi januaarip 8-ani milikartoorpunga. 40-nik ukiulik David Mølgaard milikartoornissani sioqqullugu assut niaqorluttarsimavoq. Ullorlu taanna suligaluarluni maannaanna angerlartariaqarsimavoq sinerujussuarlunilu. Aqaguani suliartorpunga marlunngornermi. Naluara taava maluginnginnakku timinni ajoqusinnginnama imatut amigaateqartutut misiginnginnama taava suliartuinnarpunga. Soraarlunili angerlarmat nuliata Paarnap malugivaa ajortoqartoq. Ulloq ingerlareersoq immaqa unnukkut asuliinnaqqinnaaq meeqqat inuit apeqqutigalugit. Naamik, nalinginnaannarsuaq taasisaqattaarami qaammatit eqqumeeqqinnaat, ullut eqqumeeqqinnaat. Tassani paasivara ajortoqartoq. Kingorna David nuuliaanneqarpoq sapaatillu akunneri pingasut uninngalluni. Milikartoornerata timaa nukillaangalersinngikkaluarpaa qarasaanummi sunniuteqarnerusimavoq. Ullut siulliit taakkua angerlareermat niaqorlorujussuarluni, oqaatsit nalinginnaannaq taasaqattaaleramigit soorlu arlaannik oqarniaraluarluni allarluinnarmik oqartarluni oqaasii ataqatigiippallaaratik. Taava paatsuunganaqattaarluni. Qamani qaratsanni iluamik anigaluarpoq kisianni uunga aniniarnera ajornakusoortarluni. David maanna sulileqqissimavoq ullulli affaannaani. Eqqarsartaatsimigullu akornuteqanngikkaluarluni oqalunniarnermigut suli ajornartorsiuteqartarpoq. Qangaana sulileqqippit? April aallaqqaataani. Kiseqqaarpakka qangaanersoq. Aamma eqqaamasaatimigut suli ajornartorsiuteqartarpoq. Taava ja. Puigorpara aamma qanoq oqarniarlugu. Tassani qanoq oqarniarpa. David Paarnallu ulluinnarni inuunerat allanngortinneqarpoq. Taamatullu nalaataqartut nunatsinni amerlammata innarluutilinnut illersuisup eqqumaffigaa. Imaakkami immaqa inuit amerlanerit eqqarsaatigerpiarneq ajorpaat, innarluuteqarneq sunaanersoq. Kisianni tamatta eqqugaasinnaavugut, tassanngaannartumik inuuneq allanngorluni. Nuumminngaanniit utermat sianigisaqanngilanga uanga qanuttut ilioriassanerlunga inuunerput ingerlatiinnarparput. Ingerlanniaraluarlugu kisianni ulluinnarni imaat unamminartorujussuuvoq Davidimut oqaatsit annissallugit. Nalornisimasorujussuuvunga uanga, saaffissaaleqisimasorujussuuvunga kikkut qanorlu iliussanerlunga. Taamatut ersinngitsumik nappaateqalerneq imannak assut sakkortusimavoq, tassami. Parnaaneruvoq taamatut imaat ajornartorsiuteqartartoq uanga siniinnangajavittarama ullut ilaanni qulisimagaagat. Malugisarakku taanna. Taava ikinngutitta ilaat taava eqqaariarmagu illoqarfitsinni ergoterapeut kommunimi sulinikoq. Privatimik sianerfigigalugu attavigigatsigu paasiniaaffigilaarusullugu. Taava qujanartumik piffissaqarfigaluta ornikkamitigut. Taava tassani oqarfigivaatigut ikiorusullugu. Tassanngaanniit aallartippaatit paasiniaqqissaarlugu sunarpiaruna pisariaqartikkaa. Taava aappassaani aggermat suliassai qalloramigit. Allaanngivipput atualeqqaannguit tamakkua ilinniagassaat titartakkat, alersit, tujuulut tikkuartorlugit taajorniagassai. Aatsaat uanga tassani paasivara ajornartorsiutaa sunaaffa taama annertutigisoq. Aappariit pingasunik meeraqarput suli mikisortaqartunik, taakkulu angummik qanoq inissinnera soorunami malugivaat. Ilaqutariittut inuuniarneq sutigut tamatigut aamma kalluarneqangaatsiarami taamatut ersinngitsumik innarluutilimmik ilaqalerluni. Takorloorsimanngisat ulluinnarsiutit sorpassuit kalluarneqaramik. Aamma immaqa meeqqanut paatsuuganarsinnaasut sooruna ataata iluamik oqarsinnaanngitsoq, sooruna iluamik nassuiaasinnaanngitsoq. Taamatut nalaataqarnermi nalornisoorutit aamma aqqusaarneqarput. Mikisunik meeraqarluni piffissarujussuaq uunga, qanoq oqartarpat. Sammitinniarnermi kisianni nalorsarneq qanoruna pissusilersorfiginiarippoq, qanoruna ilinniartinniarippugut uagut, qanoruna ilinniaqqinniartugut tamakku eqqarsaatigalugit. Aappariit Innarluutillit Illersuisoqarfiat Tilioq attaveqarfigaat innarluutilinnullu sungiusartarfik ukioq manna atulersoq Pissassarfik Daavip sungiusariartorfigissagaa taamaalilluni sulissutigineqalerpoq. Toqqissisimanartorujussuuvoq taamatut paasillugu nalunagu saaffissaq, illersortissallu kikkut tassami saaffigisinnaasat paasillugit. Neriunnartorujussuuvoq, uatsinnuinnaanngitsoq. Taamatut soorlu aqqusaagaqaqqaarattami nalunarnikuunermik, kimut qanorlu saaffiginninnissarput. Daavili Pissassarfimmut anngutsinnagu kommuni aqqusaaqqaartariaqarpoq aappariit isumaat malillugu sivitsorsaataasinnaasumik. Napparsimavik saaffiginnissinnaannginnami toqqaannaq Pissassarfimmut taavalu imminnut oqaloqatiginissaa taanna matoqqasutut uanga isigigakku. Kommunimukaqqaarpugut immersuillutalu seerpassuit. Sagsbehandleriata ikiorpaatigut immersugassat assigiinngitsorpassuit immersoqqaarlugit aqqutakeqaaq systemi taanna. Uninngarujoorpoq taamaammat suli iserfiginngilaa handicapcenteri neriuutigaarput angujumaaraa. Qanoq ajunnginnerusumik suleriaaseqartoqarsinnaanera taanna eqqarsaatigisorujussuuvarput. Soorlu Saanaminngaanniit toqqaannartumik hjemkommune atassuteqarfigigunikku imatut, una imatut eqqugaavoq, meeraqarpoq pingasunik, ilaqutariit tamarmik ikiorneqartariaqarput. Tamatta nukissaqarneq ajorpugut ilungersussalluta, sorsussalluta, ikiortissarsiorluta taamatut nalaataqarsimagaanni. Taamaammat aamma taanna sammisarivarput. Innarluutilinnut illersuisoqarfiup suliarerusutaasa ilai taamaalilluta tusarpagut, aallarterlaajugaluarlutillu qularinngilaat suliassat unamminarsinnaasorpassuit aqqusaartussaallugit. Taamaammat pisariaqartissimavarput eqqarsaatigut tamaviisa allattussallugit, taavalu aamma naapikkusutagut suli, suleqatigerusutagut kikkullu aamma paasiniaaffigisinnaanerlugit tamakku tamaviisa suliarivagut, naammassivinngilagut kisianni ingerlapput. Illersuisoqalernitta kingorna neriuppunga inissiallu suullu inuit kikkulluunniit ornissinnaasaat. Soorlu taanna aqqutigaluguluunniit naleqqussaanerit qanoq ingerlanneqalissasut. Innarluuteqarnermut tunngasut ilisimasariaqartullu allat inuiaqatigiinni ilisimaneqaleriartussasut Dorthep qularinngilaa. Takuneqarsinnaanngorlutik, nå ja, ilaa soorlu. Aappi. Sunaaffaana taamatut ilaa. Inuit aamma paasinninnerulersinnaapput taamaalillutik. Qaammarsaavigineqarlutik.